Le faisan doré. Quand le faisan doré courtise sa femelle, et fait, pour l'éblouir, la roue, il étincelle, de feu plus chatoyant qu'un oiseau de vitrail. Dressant sa huppe d'or, hérissant son camail, couleur d'aube et zébrée de rayures d'ébène, gonflant son plastron rouge ardent, il se promène, chaque aile soulevée, en hautaines allures. Son plumage s'emplit de lueur, les marbrures de son col vert bronzé, l'ourlet d'or de ses peines, l'incarnat de son dos, les splendeurs incertaines, de ses queues ou des grains serrés de vermillon, sont alternés avec des traits noirs sur un fond de riche, somptueuse et lucide améthyste. Tout s'allume, tout lui d'un éclat qui dépiste les yeux, dont il s'avive et meurt de toutes parts. C'est un scintillement où d'infini hasard rassemble des rayons de saphir, de topaze, enfouillés un préjour où leur choc les embrase. Et, sur ses yeux muants de clair pierreries, s'unissant, se brisant des joailleries, qui surtissent le bronze et l'acier et l'argent, court encore un frisson d'or mobile et changeant, qui naît, s'étale, fuit, se rétrécit, tressaille, éclate, glisse, mer, coule, ondule, s'écaille, s'écarte en lacis d'or, en plaque d'or s'éploie, palpite, s'alanguit, se disperse, poudroie, et d'un insaisissable éphirique réseau, enveloppe le corps enflammé de l'oiseau.